أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazret Sa'd'ın zikrini beyan ediyordum. Hazret Sa'd Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Bedir gazvesi, Uhud gazvesi, Handek, Hudeybiye, Hayber, Mekke fethi ile birlikte bütün gazvelere katıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in en iyi ok atanlar eshablarından birisiydi. Hazret Sa'd konusunda bir rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı savaşlardan birisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Hazreti Talha ve Hazreti Sa'd dışında birisi baki kalmadı. Hazreti Sa'd Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte gazvelere için çıkmak nasıl çıkıyordu onu beyan ederek diyor ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte savaş için çıkarırdık. Durumumuz böyleydi ki bizim elimizde yiyecek bir şey bulunmuyordu. Yapraklar dışında ağaçların. Biz her birimiz öyle dışkı çıkarırdı ki nasıl ki hayvan dışkısı gibi, gübresi gibi. Başka bir rivayet vardır. Kendisi beyan ediyor ki o günlerde bizim yemeğimiz babul ağacı bir çeşit ağaçtır. Ondan biz yerdik. Hazret Sa'd ilk insan idi. Allah yolunda kan akıttı. Ve ilk insan idi Allah yolunda ok atan. Bu vakiye Seriye Ubeyda bin Haris'in olayıdır. Onun detayları şöyledir. Rabiul Avval 2 Hicri'de bir seriye oldu. Ona Seriye Ubeyda bin Haris deniliyor. Onun zikrini yaparken Sirat Hatımun Nabiyyi'nde Hazreti Mirza Beşir Ahmet daha yazmıştır. Daha önce de ben bir kısmını beyan etmiş bulunuyorum. Her neyse burada da beyan edeyim. Rabiul Avval'in başında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yakın bir akrabası Ubeyda bin Haris Muttalibi'nin liderliğinde 60 develileri gönderdi. Bunun gayesi Makka Kureyş'in saldırılarını önlemek idi. Ubeyda bin Haris onunla birlikte bazı ashablar belli bir mesafe kat ettikten sonra Saniyetul Mera adlı yere gittiler. Mekke ve Medine adlı arasında bir yerin adıdır. Resulullah Medine hicret ederken oradan geçtiydi. Oraya yaklaştıkları zaman birdenbire ne görsünler ki Kureyş'in 2 genci silahlı İkram bin Abu Cehil'in liderliğinde orada duruyorlar. Bunlar birbirine karşılaştılar ve oklar dahi atıldı. Fakat sonra müşriklerin taifesi korkarak ki Müslümanların arkasında belki yardım gizli olmasın o geri çekildiler.
ve Müslümanlar onların arkasından gitmediler. Müşriklerin ordusundan 2 zat, Mikdad bin Amr ve Hazret Utba bin Gazvan bin Abu Cehil'in oradan kaçarak Müslümanlarla birleştiler. Yazılıdır ki bu gayeyle çıktıydılar. Bir fırsat bularak Müslümanlara birleşecekler. Çünkü kalben Müslüman idiler fakat zaaf yüzünden hicret edemiyorlardı. Korku yüzünden, zaafın korkusundan. Cemaat-i Ulema 2 Hicri senesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd bin Abi Vakas'ı 8 muhacirler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne Sa'd bin Abi Vakas ko 8 muhacirin bir üzerinde emir kurarak gönderdi. Hırar dahi Hicaz'da bir bölgedir. Hicaz'da. Fakat düşmanlarla bunlar karşılaşmadılar. Sonra Seriye Abdullah bin Cahş'ın zikri vardır. Cemadül Ahir 2 Hicri senesinde oldu. Bu seriyede Hazret Sa'd dahi katıldıydı. Ve onun dahi zikrini daha önce beyan etmiş bulunuyorum. Ancak Sirat Hatam-ı Nebiyyin ile alakalı olarak burada özet olarak zikredeyim. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem irade etti. Kureyş'in hareketlerini yakından öğrenelim. Ki onlar hakkında her çeşit gerekli bilgi tam zamanında elimize geçsin. Ve Medine her çeşit saldırılardan korunmuş olsun. Ani saldırılardan. Bu gayeyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 8 muhacirilik bir parti hazırladı ve öyle insanları maslahattan aldı ki Kureyş'in değişik kabilelerinden idiler. Ki Kureyş'in gizli niyetleri konusunda öğrenelim. Bu parti üzerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi halasının oğlu Hazreti Abdullah bin Cahş'ı amir olarak görevlendirdi. Kendisi bu seriyeyi yolcu ederken bu seriyenin amirine dahi anlatmadı ki nereye gönderiliyorsunuz. Bir mektup verdi ona kapalı ve dedi ki bunun üzerinde Medine'den 2 günlük mesafe yapınca onu açarak orada direktifler vardır, onu okursun. Ona göre amel edersin. Her neyse 2 günlük yolculuktan sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğunu öğrenmek için açtılar ve bu kelimeler yazılıydı da siz Mekke ve Taif arasında Nakhre Vadisi'ne gidin ve oraya giderek Kureyş'in durumunu öğrenin ve daha sonra bize bilgi verin. Altında şunu dahi yazdıydı. Bunu öğrendikten sonra eğer birisi bu partiye katılmak istemezse ve geri gelmek isterse ona geri gelmesine izin verin. Hazreti Abdullah kendi bu direktifini arkadaşlarına verdi. Ve hepsi o birliğiyle dediler ki biz hazırız bu iş için. Gönüllü olarak hiçbirimiz geri gitmeyeceğiz. Sonra Nakle'ye doğru gittiler. Yolda Sa'd bin Abi Vakas ve Utba bin Gazvan'ın devesi kayboldu. Ve onu arayarak ayrıldılar dostlarından. Bütün aramalarına rağmen bulamadılar. Sonra 8 kişilik parti 6'ya düştü. Sonra yürüdüler. Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh bir müsteşriyin Miss Margulis'in zikrini yaptı. Kendi geleneğine göre şüpheler uyandırmak için Hazreti Sa'd bin Abi Vakkas ve onun arkadaşı hakkında yazıyor. Sa'd bin Abi Vakkas ve Utbe
bilerek kendi develerini bıraktıydılar ve bu bahaneyle geride kaldılar. Bu Müslüman can verenler için ki hayatlarının her olayı onların fedakarlığını gösteriyor. Onlardan birisi Bere Mauna'da şehit düştü ve diğeri birçok yere katıldıktan sonra savaşa onlar hakkında böyle şüphe yatmak ve şüphe dahi uyduruk şeyler üzerinde ne yapmak Margulis'i onu yapabilir ancak. Ve Margulis Bey kendi kitabında şöyle iddiada bulunuyor. Ben bu kitabı her çeşit taassuptan pak olarak yazdım. Her neyse. Müslümanların küçük bir cemaati Nakle'ye gitti ve kendi işine başladılar. Bilgi edinmek için. Ve onlardan bir kimseye gizli için başlarının saçını kazıttılar ki onlar da zannettiler ki umre için gelmişlerdir. Bir şüphe uyandırmasın. Daha fazla zaman geçmemişti ki birdenbire orada Kureyş'in küçük bir kafilesi geldi. Taif'den Mekke'ye doğru gidiyorlardı. Her iki cemaat birbirine karşılaştılar. Ve durum öyle oldu ki istemeyerek dahi Müslümanlar sonunda karar verdiler. Kendi isteğine Resulullah'ın emri vardı. Durumdan doğru karar verdiler. Kafileye saldırarak kafileleri esir alalım yahut öldürelim. Onlar Allah'ın adıyla saldırdılar. Bu neticesinde kafirlerin adamın birisi öldürüldü ve ikisi esir düştüler. Fakat şanssızlıkla dördüncüsü kaçarak gitti. Müslümanlar onu yakalayamadılar. Ve böylece onunla bu planı başarıya ulaşamadı. Her neyse ondan sonra Müslümanlar kafilerin malını ele geçirdiler ve esir ve mal ganimeti mal alarak Medine'ye geri döndüler. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu öğrendiği zaman ashablar kafileye saldırdılar. Kendisi çok öfkelendi ve dedi ki ma amartukum bi qitalin fi şehri haram. Ben size haram şehrinde savaşmaya izin vermediydim. Ganimet malını almayı kabul etmedi. İnkar etti. Diğer taraftan Kureyşler dahi itiraz ettiler. Müslümanlar haram şehrinin hürmetini bozdular. Ve öldürülen reis idi. Reisin oğlu. Her neyse onların kendisi reisi. Reisin oğlu değil. Büyük bir reis idi bu. Amr bin Hazır. Her neyse bu arada onların kafirlerin adamları iki esirini azat ettirmek için geldiler. Fakat Sa'd bin Abi Vakas ve Utbe bin Gazvan daha geri gelmemişlerdi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlar için tehlike duyuyordu. Tehlikedeydi ki Kureyş'in elini geçerlerse Kureyşler onları diri bırakmayacaklar, öldürecekler. Onun için onların geri gelmesine kadar esirleri bırakmayacağım dedi. Ve dedi ki benim adamlarım geri gelirse o zaman sizin adamlarınızı bırakacağım. Onlar geri döndüler. Resulullah her iki esiri bıraktı. Onlardan birisi Medine'de ikamet etti ve Müslüman oldu ve Bere Mauna'da şehit oldu. Bedir gazvesi esnasında savaştan önceki durumundan bahsederek Hz. Mirza Beşir Ahmed Sirat Hatam-ı Nebiyyinde şöyle yazmıştır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hızlı bir şekilde Bedir'e doğru ilerlemeye başladı. Bedir'e yaklaşınca
belli bir düşünceye göre rivayetlerde onun zikri yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bakır Siddiq'i kendi arkana bindirerek İslami ordudan biraz daha ileri gitti. Orada yaşlı bir bedevi buldu. Ondan öğrendi ki şu anda Kureyş'in ordusu Bedir'in pek yakınındadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu haberi alınca geri teşrif buyurdu. Ve Hazreti Ali, Hazreti Zübeyir bin Al-Avvam, Hazreti Sa'd bin Abi Vakkas durumu öğrenmek için gönderdiler. Bunlar Bedir Vadisi'ne gittikleri zaman birdenbire bir de ne görsünler ki Mekke'nin birkaç kişisi bir su alıyorlar bir çeşmeden. Bunlar saldırdılar. Onlardan bir Habeşi köleyi esir aldılar ve onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına getirdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yumuşak bir şekilde ona sordu. Şu anda ordu nerededir? Dedi ki karşıdaki dağın arkasında. Sordu ki ne kadar insan var orduda? Çok, fakat kesin sayı bilmiyorum dedi. Dedi ki söyle. Onlar için her gün kaç tane deve kesiyorsun? Dedi ki 10 tane. Resulullah sahabelara dikkat etti ve dedi ki 1000 insan gibi görünüyor orduda. Gerçekten o kadar idiler. Bu olayı dahi belki ben detaylı olarak beyan etmiş bulunuyorum. Bedir gazvesi esnasında Hazreti Sa'd'ın cesaret hakkında bir rivayet var. Bedir gazvesi esnasında Hazreti Sa'd esir olmasına rağmen atlı cesurane bir şekilde savaşıyordu. Onun için ona Farisul İslam deniliyordu. İslam'ın atlısı. Uhud gazvesi esnasında Hazreti Sa'd bin Abi Vakkas birkaç kişiden idi. Onlar Resulullah'ın yanında kaldılar. Çok kötü bir durumda dahi. Uhud gazvesi esnasında Hazreti Sa'd bin Abi Vakkas'ın kardeşi Utbe bin Abi Vakkas müşrikler tarafından ortak idi ve Resulullah'a saldırdıydı. 4. halife bu olayı bir konuşmasında şöyle beyan ettiydi. Utbe öyle bedbaht insan idi ki saldırarak Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in 2 dişini kırdıydı ve ağzını yaraladıydı. Utbe'nin kardeşi Sa'd bin Abi Vakkas Müslümanlar tarafından savaşıyordu. Utbe'nin bedbahtlığını öğrendiği zaman ölç almak için cesaret istiyordu. Dedi ki ben kardeşimin öldürülmesine o kadar hırs duyuyordum ki başka bir şey belki istemiyordum öldürülsün diye. 2 defa düşmanın saflarını kat ederek zalimini arayarak gittim ki kendi elimle ben onu öldüreyim. Fakat o beni görerek daima kaçınıyordu. Her ne sonunda 3. defa ben girmek irade ettim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şefkatli bir şekilde bana dedi ki sen can vermek mi istiyorsun? Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in söylemesi üzerine bu iradeden vazgeçtim. Uhud gazvesi esnasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında sabit kadın ashab az kaldılar. O zaman Sa'd bin Abi Vakkas hakkında Hazreti Sahibzade Mirza Beşir Ahmet şöyle yazdı. Hazreti Sa'd bin Abi Vakkas Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi ona ok veriyordu. Ve Hazreti Sa'd onu atıyordu düşmanlara doğru. Bir seferinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Sa'd'a dedi ki sana benim annem babam kurban olsun sen ok at. Sa'd kendi son ölüm yaşına kadar bu kelimelere iftihar ediyordu. Bir rivayet vardır. Hazreti Sa'd bin Abi Vakkas beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud günü ok atarak bana verdi ve dedi ki ok at.
sana benim annem kurban olsun, annem babam. Hazret Ali beyan eder. Ben Hazret Sa'd bin Abi Vakas dışında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in birisi için anne babam sana feda olsun böyle dua ettiğini ben görmedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazret Sa'd'a Uhud gazvesi esnasında buyurduydu. Benim annem sana feda olsun. Ok atmaya devam et. Ey güçlü genç, ok atmaya devam et. Burada şunu dahi beyan etmek istiyorum. Hazret Sa'd dışında Zübeyir bin Avam'ın adı dahi vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki fedaka abi ve ummi, sana benim annem ve babam feda olsunlar. Bu Sahih Buhari'nin rivayetidir. Uhud gazvesinin olayından bahsederek Hazret Sa'd beyan eder. Uhud günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlar için anne babasını topladı. Dediler ki müşriklerden birisi vardı. O Müslümanlarda ateş yaktıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazret Sa'd'a dedi ki ok at. Sana annem babam feda olsun. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem ne onu yani Hazret Sa'd se firmaya तीर चलाओ तुम पर मेरे माँ बाप कुर्बान. Hazret Sa'd diyor ki ben bir ok attım. O öldü ve o çıplak kaldı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mutlulukla güldü. Başka bir rivayette bu olay şöyle yazılıdır. Müşrik tarih kitaplarında onun adı Hiban beyan ediliyor. Bir ok attı. Hazreti Ümmü Emen'e ulaştı. O da insanlara su veriyordu. Hiban gülmeye başladı. Hazreti Sa'd'a bir ok verdi. Tibar onun hançeresine vuruldu ve o da düştü ve o açıkta kaldı ve güldü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sahih Müslim'in bu rivayeti konusunda Nur Foundation adlı bizim bir müessese var. O da tercüme vardır ve şöyle not yazdılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mutlu oldu. Allah-u Teala'nın şu minnetine ki tehlikeli bir düşmanı dahi bir okla attı ki onun demiri dahi yoktu. Hazreti Sa'd 1000 ok attı o gün. एक रिवायत में है कि ग़ज़वा उहद के दिन हज़रत साद ने 1000 तीर बरसाए. Hudeybiye barışı esnasında bazı sahabeler şahit oldular. Sa'd bin Abi Vakas da onlardan birisiydi. İmza attılar. Mekke fethi zamanında Hazret Sa'd bin Abi Vakas'ın yanında muhacirlerin 3 bayrağından birisi vardı elinde. Vida haccesi. Hac esnasında zamanında Hazret Sa'd hasta düştü. Onu zikrini beyan ederek diyor ki ben Mekke'de hasta oldum ve ölüme yaklaştım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim iadetim için geldi. Başsağlığı dilemek için. Ben arz ettim ya Resulullah. Benim yanımda çok mal vardır. Benim varisim yalnız bir kızım var. Ben 3'te 2 mal sadaka vereyim yapayım mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki hayır. Ben arz ettim nisf yarısını sadaka edeyim. Resulullah dedi ki hayır. Ben arz ettim ki 3'te 1'ini
Resulullah dedim ki tamam ama bu da çok fazladır. Sonra dedi ki evladını zengin bırak. Bundan daha iyidir ki sen onları muhtaç bırakırsın ki insanlara dilensinler. Her ne harc edersen ecrini bulursun. Karının ağzına bir lokma atarsan onun da mükafatını alacaksın. Diyordu ki ben geri mi kalacağım hicrette? Sen geri kalırsan da dedi sen Allah-u Teala'nın rızası için ne yaparsan senin derecen yükselecek ve umarım sen benden sonra yaşayacaksın. Bu dahi beyan etti. Kavimler senden istifade edecekler. Bazı kimseler zarar görecekler. Başka bir rivayeti şöyledir. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua etti. Ya Rabbi benim eshablarım için hicretlerini kabul et ve onları geri gönderme. Başka bir rivayet vardır. Hazreti Sa'd beyan eder. Ben hastalandım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hasta bakıcı için geldi. Sordu ki sen vasiyet ettin mi? Dedim ki evet. Ne kadar? Dedim ki bütün malum Allah yolundadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu evladın için ne bırakacaksın? Arz ettim. Onlar zengindirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Onda birini vasiyet et. Hazreti Dağ dedi ki ben söylemeye devam ettim ve beyan buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fazla mal vermek istiyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem az ver diyordu. Sonunda dedi ki 1/3 malının vasiyetini yap ve 1/3 dahi çok fazladır. Her neyse bilgili kimseler bu rivayetten delil çıkarırlar ki 1/3 fazla vasiyet verilemez. Resulullah Hazreti Müslim diyor ki hadislerde dahi bunu destekliyorlar. Kendi masraflarını çıkararak bütün mal harcamak İslami buyruk değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki aranızdan kimseler bütün mal sadaka için getirirler. Sonra insanların önünde dilencilik yaparlar. Sadaka yalnız fazla maliyle olur. Aynı şekilde diyor ki intazir varasataka agniya min tazarahum alatan yatakaffafuna nasa. Eğer sen varislerini zengin bırakırsan bu daha iyidir. Onları fakir bırakacağından onlar insanlardan dilensin. Aynı şekilde hadiste vardır. Hazreti Sa'd bin Abi Vakas Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den 2/3 mal için izin istedi. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izin verdi. Sonra yarı mal dağıtmak istedi. Yasak etti. Sonra 1/3 ben dağıtayım dedi. Bunun için Resulullah izin verdi. Fakat dedi ki 1/3 dahi vasiyet et fakat bu da çok fazladır. Her neyse bu düşünce ki İslamiyet'in buyruğu vardır. Fazla malı dağıtmak lazım. İslamiyet'in ashabların ameline aykırıdır. Ashab-ı ameli öyleydi ki onların ölümü üzerinde varisler arasında 100.000'lerce rupi dağıtıldı. Bir rivayet var. Sa'd bin Abi Vakas beyan eder. Ben Mekke'de hastalandım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iadetim için geldi. Benim göğsüme elini koydu. Ben kalbimde onun serinliğini hissettim. El koyarak bana dedi ki sen kalp hastasısın. Resmen Kalada'nın yanına git. O bunun Sakif'in kardeşidir. O tabiptir. Ona de ki Medine'nin acaba yedi hurmayı sana versin. Bir rivayet vardır.
उससे कहो कि वो मदीने की 7 Mekke'de Resulullah birisini görevlendirdi. Hazreti Sa'd'a baksın. Ve ona emir verdi. कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु Eğer Hazreti Sa'd Mekke'de ölürse asla Mekke'de defnedilmesin. अलैहि वसल्लम का ख्याल रखें Medine'ye getirilsin ve orada defnedilsin. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anhu तूने Hazreti Sa'd'ın olayından bahsederek diyor ki बल्कि मदीना लाया जाए avlanma konusunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi avlanmıyordu. Hadislerden ispat edilmiştir. Kendisi diğerlerden av yaptırıyordu. Sa'd bin Abi Vakas'ı çağırdı ve dedi ki o ok gidiyor, ok at. Ok atmak üzereydi. Resulullah kendi आपने साद बिन नबी वकास को dedi ki ya Rabbi onun vurulmasın. उसे तीर मारो Sonra saadet verdi. Irak kendi eliyle fethedildi. Handek gazvesinin zamanında bir seferinde eshablar Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine geldiler. Ve arz ettiler ki Handek'te bir dağ var. Biz onu kıramıyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teşrif buyurdu. Ve 3 defa vurdu. Her seferinde biraz kırıldı. चट्टान आ गई है Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüksek sesle हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए और 3 कदालें Allahu Ekber buyurdu. हर बार चट्टान Ve eshablar dahi nara attılar, slogan. O zaman bir seferinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Medainlerin beyaz sarayları bana gösterildi. में साहबा ने भी Gördüğü Hazret Sa'd'ın eliyle tamamlandı. आपने फरमाया कि मुझे मदाइन Arap'ın ortamında 2 güç vardı. Biri Kısra, öteki Kayser. Kısra'nın eli altındaydı. Medyen'de onun sarayları vardı. Medain, किसरा की Kadsiye, Nahavend. इराक का बड़ा हिस्सा किसरा के ज़ेरे नगीन था Hazret Sa'd bin Abi Vakas'ın kumandası altında yapıldı bunlar bu gazveler. Madain'in मार के tanımı şöyledir ki Irak'ta bir güneye doğru Dicle kenarındadır. Orada birçok şehir vardır. Onun için Araplar ona Madain dediler. में बगदाद से कुछ फासले पर Kadsiya. दरियाए दजला के किनारे Bu da Irak'ın bir şehridir. यहाँ यके बाद दीगरे कई शहर Orada Müslümanlar ve İranlılar arasında savaş oldu. Ona savaş Kadsiye Savaşı denilir ve şu andaki Kadsiye şehri Kufe'nin जहाँ मुसलमान 22 kilometre mesafededir. Nahavend ये कहते हैं şu anda İran'dadır. खुदा कादसिया İran'ın Hamadan'ın ilindedir. फासले पर है Celula şu anda Irak'ın şehridir. Dicle सूबा हम ve Emen में इसके दारुल हुकूमत हमदान से kenarındadır. जलूला Burada Müslümanlar ve Farsiler arasında savaş oldu. Celula adı şu sebepten kondu ki bu şehirler İranlıların naaşlarıyla doldu. Hazreti Ömer zamanında Musanna bin Harisa saldırdı. का नाम जलूला इसलिए İzin istedi. कि ये शहर ईरानियों की लाशों से भर गया था İranlıların sık sık rahatsız ettikleri yüzünden Hazreti Ebu Bakir ona izin verdi. Hazreti Halid bin Velid gitti. ईरानियों के बार बार तंग करने की वजह से Hazreti Ömer değil, Hazreti Ebu Bakir. Hazreti Ebu Ubeyda वो एक बड़ी yardım istedi halifeden. Hazreti Ebu Bakir Hazreti Halid'i gönderdi. Hazreti Halid bin Velid शाम से हज़रत अबू बैदा ने Irak'ta Hazreti Musanna'yı कोमक तलब की तो हज़रत अबू बकर ने हज़रत Irak'ın girmesiyle bu soğudu. Hazreti Ömer halife olduğu zaman tekrar मुसन्ना को Irak'a dikkat etti. Hazreti Musanna इराक से जाने के साथ birçok savaşta düşmanları yenilgiye uğrattı ve büyük bir bölgeyi ele geçirdi. O zaman Kısra'nın eli altındaydı bu bölge. जो है वो दीगर जंगों में दुश्मन Müslümanların kuvvetini öğrendikleri zaman की खित्ते पर कब्जा कर ve onların gözleri açıldığı zaman का इलाका किसरा onlar ज़मीन था Buran adlı bir bayan vardı. जंगी कुव्वतों का अंदाज़ा Onun yerine Kısra'nın asıl varisleri Yazdgar'da padişah yaptılar. O padişah olur olmaz bütün güçleri topladı. Bütün ülkede Müslümanlar aleyhinde
intikamını almak istediği Hazreti Musanna geri çekildi. Hazreti Ömer bunları öğrendiği zaman çok konuşmacılar gönderdi. Kisra aleyhinde Müslümanları teşvik ettiriyorlardı. Neticesi şu oldu ki Arap'ta bir coşku yaratıldı. Her tarafta Müslümanlar halife doğru geldiler. Hazreti Ömer istedi ki kime verelim bunun liderliğini? Hazreti Ömer bunun liderliğini için kendisi hazırlandı. Hazreti Ali ve büyük eshablar kabul etmediler. Mani oldular. Hazreti Said bin Zeyd'in ismi dahi ileri sürüldü. Bu esnada Hazreti Abdurrahman bin Avf ayağa kalktı ve arz etti, ya Amiral Mu'minin, bence en iyi adamı buldum. Hazreti doğdu ki kim? Hazreti Abdurrahman bin Avf arz etti. Hazreti Sa'd bin Abi Vakas. Ondan sonra herkes Hazreti Sa'd adı üzerinde anlaştılar. Hazreti Ömer Sa'd hakkında dedi ki innehu raculun şucaun, çok cesur ve korkusuz bir insandır o, liderdir. Hazreti Musanna Zikar adlı yerde Kufa ve Vasıl arasında bir yer var. Orada 8.000 kişiyle bekliyordu ki Allah tarafından ses geldi ve vefat etti. Hazreti Muanna iyi halife yaptı kendisine. Hazreti Muanna Hazreti Sa'd ile görüştü ve Hazreti Musanna'nın mesajını verdi. Hazreti Sa'd baktı orduya. 30.000'e yakın idi. Kendisi sıraladı. Sağ ve sol onu bölerek onların da ayrı ayrı kişileri görevlendirdi ve Kadsiye'yi sardı ilerleyerek. Kadsiye'nin savaşı 16 Hicri'de olduydu. Kafirlerin sayısı 200'den daha fazlaydı. 30 deve vardı. İranlıların Rüstem'in liderliğindeydi. Hazreti Sa'd İslamiyet'e çağırdı. Hazreti Mughira bin Şuba'yı gönderdi. Rüstem ona dedi ki sizler fakirsiniz. Fakirliğini yok etmek için savaşıyorsunuz. Biz size o kadar vereceksiniz ki zengin olacaksınız. Hazreti Mughira dedi ki biz Allah'ın Resulü'nün davetine labbek dedik. Biz sizi tek Allah'a ve onun peygamberine iman etmeye davet ediyoruz. Eğer bunu kabul ederseniz sizin için iyidir. Yoksa sonra savaş vardır ki sizin ve bizim aramızda karar verecek. Bu cevabıyla yüzü değişti Rüstem'in. Önce onlar birincilik yaptıydılar. Dediler ki tamam biz savaşmak istemiyoruz. İslamiyet'in tabi mesajını veriyoruz. Eğer savaş istiyorsanız o zaman tamam savaşı yapalım. Neyse onun çehresi kırmızılaştı. Güneş ve ayın adına yemin ediyorum biz savaşacağız ve sizi öldüreceğiz. Mughire dedi ki la hevle ve la kuvvete illa billah. Bütün küçüklerin kaynağı Allah'tır. Bunu söyleyerek atına bindi. Hazreti Sa'd Hazreti Ömer'in mesajını aldı. Önce Hakk'a davet et. Hazreti Sa'd Hazreti Amr bin Ma'ar şair ve Aş'as bin Kays Kindi'yi gönderdi. Rüstem ile karşılaştılar. Sordu ki nereye gidiyorsunuz? Dediler ki sizin valinizle görüşmek için. Rüstem ve onun arasında konuştular. Dediler ki bizim peygamberimiz bize söz vermiştir. Biz sizin bölgenizi ele geçireceğiz. Rüsmet toprak aldı ve dedi ki bizim toprağımız budur, bunu götürün. Hazreti Madi bin Karab hemen aldı ve onu aldı toprağa ve yürüdü. Ve bu faaldır ki biz galip üstün çıkacağız ve sizin toprağınız elimize geçecek. Sonra İran Şahı'na gittiler. Ona İslamiyet'i çağırdılar. O da çok öfkelendi. Ve dedi ki benim sarayımdan geri gidin. Eğer ben sizi öldürecektim. Sonra dedi ki ona ders verin.
Perşembe günü öğleden sonra savaş başladı. Hazreti Sa'd 3 defa Allahu Ekber'in navgarını attı. 4.sünde savaş başladı. Kasr-ı Zeyb'in yerinde oradan direktif veriyordu. Bu olayı Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh beyan etmiştir. Hazreti Ömer'in zamanında Usra Pervez'in torunu Yazyard padişah oluşundan sonra Irak'ta Müslümanlar aleyhinde savaş hazırlıkları başladı. Hazreti Ömer Hazreti Sa'd bin Abi Vakas'ın liderliğinde bir ordu gönderdi. Hazreti Sa'd savaş için Kadsiye'de Hazreti Ömer gönderdi. Hazreti Ömer onu sevdi ve de yazdı ki İran Şahı'na savaşmadan önce bir temsilci gönder İran Şahı'na ve onu İslamiyet'e davet et. Bu buyruğunu alması üzerine yardı için bir adamı gönderdi. Ve Taif'e bu İran Şahı'nın sarayına gittikleri zaman dedi ki bunlara sor ki niye geldiler? Soru sorduğu zaman onun reisi Hazret Amman bin Mukarren Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ortaya çıktığından bahsetti ve dedi ki bize emir vermiştir bir İslamiyet'i yayalım ve dünyanın bütün insanları bu dine girmelerini yapalım. Biz sizin hizmetinize geldik. İslamiyet'e katılın diyoruz. Yazyard bundan çok öfkelendi. Dedi ki siz vahşi bir insanlarsınız. Açlık bu saldırı için sizi hazırlamıştır. Ben size o kadar fazla yiyecek vereceğim ki teselli bir şekilde hayat geçirebileceksiniz. Halbuki başlangıç onlar tarafından olduğuydu. Her neyse. Sonra dedi ki elbise dahi vereceğim giymek için. Bunları alın ve kendi ülkenize geri gidin. Bırakın ve benim bu bölgeye ben ele geçirmek istiyorum. Bana izin verin. Bizimle savaşarak niye ölmek istiyorsunuz? Sözünü bitirince İslami delege tarafından Hazreti Mughira bin Zarara ayağa kalktı ve dedi ki siz bizim hakkımızda her ne beyan ettiğiniz de doğrudur. Biz gerçekten bir ölü idik ve vahşi idik. Yılan ve gibi şeyleri de yerdik. Allah-u Teala bize lütfetti ve kendi Resulünü bizim hidayetimiz için gönderdi. Biz ona inandık ve onun sözlerine inandık. Bunun neticesi şu oldu ki şimdi biz bir inkılap yaratılmıştır aramızda. Sizde o pislikler yoktur sizin bahsettiğiniz. Şimdi hiçbir hırsa girmiyoruz. Savaşımız başlamıştır. Onun kararı savaş sahasında olacak. Dünyadaki malı bizi yıldıramaz. Onu dinlediği zaman çok öfkelendi. Dedi ki bir toprak torbası getir. Torbayı verdi. Sen kabul etmemişsin. Onun için bu toprak dışında sana bir şey veremem. Hemen ciddi bir şekilde ilerlediler. Başını eğdiler. Ve o torbayı aldılar. Sonra atladılar. Hızlı bir şekilde onun sarayından çıktı. Ve arkadaşlarına dedi ki bugün İran'ın padişahı kendi eliyle kendi ülkenin toprağını bize vermiştir. Sonra atlara binerek hızlı bir şekilde çıktılar. Kral onların narasını dinlediği zaman sarsıldı. Dedi ki hemen gidin ve onlardan toprak geri alın. Bu kötü oldu. Ben kendi elimle onlara verdim toprak. Fakat onlar o ana kadar atlaya binerek gittiler. Sonra söyledikleri birkaç sene içinde bütün İran Müslümanların arasına eline geçti. Bu iyice Müslümanlarda oldu bu değişiklik. Onun için
Kur'an talimatı onların talimatları dehşet şeklinde bir inkılap yarattıydı. Bir ölüm yarattıydı onlara üzerinde. Karakterleri yüceldiydi ve yüce ahlaklı yaptıydı onları. Ve onun neticesinde onlar dünyada İslamiyet'i yayanlar oldular. Ve İslamiyet'in talimatına göre amel yapan insanlar oldular. Ve hiç korku onları korkutamadı. Onlar zikrinin geri kalan kısmını daha sonra beyan edeceğim. Bir kısmı vardır. Bugün dahi bazı cenazeler, gayb cenazeleri kıldıracağım. Ve birinci cenaze Büşra Akram Bacva'nın karısı. Nazır Talim-i Kur'an Vakfı Arzi'dir Pakistan'da. 25 Mart 66 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Durum yüzünden cenaze kılamadı. Merhume Musiye'ydi. Evladı 2 oğul ve 1 kız vardır. Büşra Ekrem kendi oğlu Muhammed Akram Bacva ile birlikte 15 sene Liberya'da kaldı. Sonra Sadr Lajna İmavla Liberya olarak da hizmet yaptı. Liberya'da savaş esnasında 15 gün ordunun gözetiminde kaldı. Muhammed Akram Bacva diyor ki merhume bir vakfe zindagi ile birlikte Akram ile birlikte 37 sene ihlas ile sabır ile geçirdi. Özellikle Liberya'da murabbi olduğum zaman, ben oraya görevlendirildiğim zaman 23 sene orada kaldım. Tebliği ve tebliğ konularında bana yardım etti. Misafirperverlik yaptı. Bütün cemaat işlerinde yardımcı oldu. Sadr Lajma Liberya olarak dahi hizmet etti. Liberya'da 15 sene ben kaldım. Birkaç defa malaria yakalandı fakat sabır ile benimle beraber iş yaptı, hizmet etti. Merhume çocukları en iyi şekilde terbiye yaptı ve maşallah vefa ile cemaate bağlıdırlar. Birisi Vakfe Zindagi Mansur Nasır müdürdür Şah Tac Okul'un. Diyor ki 3 sene ben tek başına kaldım Liberya'da. Evimde tuttu ve misafirperverlik yaptı. Çocuklar gibi beni karşıladı. Küçük kardeş gibi. Allah Teala onun evladını dahi dualarına varis kılsın ve iyiliklerini cari etmeleri nasip eylesin. Mağfiret eylesin, merhamet eylesin. İkbal Bey vardır. İkinci cenaze İkbal Ahmed Nasır Kurundi Zila Hayrpur'dan idi. 14 Temmuz günü 82 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun oğlu Muballik'tir Tahir Bey Burkina Faso'da. Diyor ki Miyan Nur Muhammed Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabisinin oğluydu. Miyan İmam Din Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam sahabinin torunu ve Miyan Pir Muhammed ve Hazreti Hafız Muhammed İshak sahip Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam eshablarının yeğeniydi. Cemaat işlerinde çok katılırdı. Uzun zamana kadar mal sekreterliğini yaptı. Ansarullah'ın zaimi olduğu İmam-ı Salat idi. Hizmet ediyordu cemaate. Diyor ki çocukluğumda ben gördüm. Parayı ayırırdı. Ve derdi ki çandanın parasını hemen ayırmak lazım ki zamanında verebilelim. Çok iyi bir şekilde zevkle tebliğ yapardı. Yüzlerce kişi cemaate gidiyor onun tebliği vasıtasıyla.
namazalara bağlıydı. Burkina Faso'daydım. Benim ısrarım üzerine 2006 senesinde Burkina Faso'ya geldi. Bu arada cemaat celsalarına katıldı ve coşkulu bir şekilde nara slogan atardı ve onlara teselli verdik. Uzun zamanda beri Pakistan'da celsalar yoktu. Onun için bir susuzluğu vardı. Karısı Büşra Begum 3 oğul ve 3 kız vardır. Amir Missionary in charge Burkina Faso diyor, dil meselesi vardı. Burkina Faso'ya geldiği zaman Fransız konuşuluyor fakat onun sevgi dilini herkes anlıyordu. Herkesle sevgili bir şekilde görüşürdü. Herkes onu sevmeye başlıyordu. Buradaki yerel insanlar çok zikir ettiler ondan. Diyor ki bizim National Secretary İşaat Bakina Bey dedi ki Burkina Faso'da onunla görüştüm. Gerçek Ahmedi olduğunu gördüm. Allah Teala merhum ile mağfiret eylesin. Evladını onun dualarına varis kılsın. Onun oğlu orada murabbide cenazeye katılamadı. 3. cenaze Gulam Fatma Hanım'ın Muhammed İbrahim Bey'in karısıydı. Duliya Jatta Zila Kotiya Azad Kashmir 18 Temmuz günü 72 yaşında uzun hastalıktan sonra vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 1944 senesinde babası biat etti. Nek Muhammed Urf Kalehan adıydı. Biattan önce rüya gördü. Ben bir büyük zat ile görüşüyorum. Onu gördüğüm zaman onunla kucaklaştım. Dedi ki Kale Khan ne zaman bize geliyorsun? Kale Khan dedi ki ben geldim zaten. Diyor ki ikinci halifenin resmini gördü. Adamın bir yanında gördük. Tanıdı ve dedi ki bunu ben gördüydüm bu zatı rüyada. Sonra mektup yazarak biat etti. Ve biatinden sonra onun karısı dedi ki ben dahi biat etmek istiyorum. O dahi biat etti. Her ikisi muhles idiler. Evladı Fahmida Satma onun terbiyenin etkisi var. Onlar 5 vakit namaz kılıyorlar. Teheccüd kaçırmıyordu. Tilaveti daima yapardı. Kendi çocukları daima geceleyin ağladığını, dua ettiğini gördü. Cuma namazı için ne zaman izin vardıysa cuma için 1 saat önce gelirdi. Ve nafile ve dualarda meşgul olurdu. Çok cesur, hafsala sahibi bir bayan idi. Kocası 1965 ve 71 seninde 2 defa esir düştü. Birinci seferinde hiç haber alamadı uzun zaman. Şehit olduğunu düşünüldü. Cenaze namazı dahi kılındı. Fakat ondan sonra kendisinin hafsalası vardı. Kocam vardır. Geri gelecek. Sonunda Allah-u Teala lütfetti ve kendisi geri geldi. Merhume kocası Muhammed İbrahim dışında 4 oğul ve 2 kız bırakmıştır. 3 oğlu vakfe zindegidirler. Muhammed Caved Zambiya'da muballiktir. Annesinin vefatı üzerine Pakistan'a gidemedi. Allah-u Teala merhamet eylesin ve çocuklarına onun iyiliklerini devam etmeyi nasip eylesin. Bundan sonraki cenaze Muhammed Anvar Hyderabadi'nin cenazesidir. 22 Mayıs günü 94 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bunun ailesine
Ahmedi dedesi Şeyh Davud Ahmed vasıtasıyla Ahmedi oldular. İlk günlerde babası iki oğlunu Muhammed Ahmed Anvar ve Macid Ahmed Bey Kadiyan'a gönderdi eğitim için. Kadiyan'da Menaratul Mesih'de ezan okuma şerefine dahi nail oldu. Muhammed Ahmed başlangıçtan beri ikinci halife ile birlikte kaldı ve Pakistan kurulduktan sonra Rabbah'a geldi. Ondan sonra üçüncü halife Rahimahullah ile birlikte görev yaptı. Sonra onun şoförü olarak sonra tahsilini tamamladı. Diploma aldı. Fizikte. Urdu İslamiyat'a master yaptı. Sonra Talim-ül İslam College'de uzun zaman hizmet etti. 73'ten 76 için Gambiya'ya gitti vakfederek. 78'den 86'da Nijerya'da kızların okulunda profesörlük yaptı. 88'de Almanya'ya geldi ve ondan sonra 2009'da İngiltere'ye geldi. 4 oğul ve 2 kızı vardır. Kaza Board Almanya'nın naib sadrı kaldı. Auditor dahi kaldı Almanya'da. Kızı Amtul Macid hanım diyor ki benim babam duaların bir hazinesiydi. Namaz, Kur'an, oruç, hilafete hizmet yapardı. Ve çocuklarına dahi aynı nasihette bulundu. Allah Teala merhume mağfiret eylesin. Son cenaze Salim Hasan Al-Jabi Suriye'de 92 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kızı Lubna Jabi Doktor Bilal Tahir'in karısıdır. İngiltere'dedir. Türkiye Salim Jabi'nin doğumu Aralık 1928 senesinde oldu. Şam'ın etrafında 18 yaşında bir Ahmedi ile tanıştı. Bir çiftçi ile, Abu Zahab ile. Jabi Bey istihare okudu. Rüyada Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı gördü. Ve rüyada biat etti. Ondan sonra Abu Zahab kendisine İslami usul ki felsefenin Arapça tercümesini verdi. Bu kitap üzerinde Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın resmini görerek Ahmediye cemaatinin Hz. Mirul Hüsnü Amir'in eli üzerinde biat etti. Ailesi tarafından muhalefet edildi. Fakat merhum sabit kaldı. Sonra Pakistan'a gitti. İkinci halife zamanında. Orada Hz. Musleh Maud radıyallahu anh'ın gözetimi altında 6 sene Rabbah'ta kaldı. Ve din bilgisini edindi. Urduca dahi öğrendi. Hz. Musleh Maud'un emri üzerinde Pakistan'da evlendi. Ve Musleh Maud'un nikahını kıydırdı. Pakistanlıydı karısı. Hiba Jabi diyor ki benim dedem dama bize vasiyet ederdi ve bize zaman verdi. Hilafete bağlı kalmamızı tavsiye ederdi. Karısı birkaç sene önce vefat ettiydi. 6 çocuğu vardı. Büyük oğlu Doktor Naimul Jabi kaçırıldı. Şimdiye kadar biz öğrenemedik ki nerededir. Pollanda'da Nasimul Jabi vardır. Cemaat-ın üyesi. Hiba Jabi'nin babasıdır. Sonra 2 oğul ve 2 kız vardı Suriye'de. Hiba Jabi burada cemaate hizmet ediyor. Özellikle güzel meşvere veriyor. Tercüme konular konusunda iş yapıyor, hizmet yapıyor. Tahir Bilal tercüme yapıyor. Ona yardım ediyor. Allah-u Teala onun ihlasına ve fana bereket indirsin ve imanını artırsın. Onun kızı Lubna Abdul Habir Al-Jabi yazıyor. Biz geleneklere bağlı kalmak yasak ederdi. Allah ile alaka kurmamızı, tebliğ yapmamızı nasihat ederdi. Tebliğ için çok para harcardı.
birçok kimse onun vasıtasıyla cemaate katıldılar. Hristiyanlar dahi vardı. Son nasihat şu yaptı: hilafete daima bağlı kalın ve halifenin nasihatlerine göre amel edin. Tebliğde tembellik yapmayın. Daima her iş için dua edin. Hak yolunda bir zulüme asla yılmayın. Lübnanlı Ömer Alam yazıyor. Ahmediye ile tanıtımı bundan önce bir Selim Cabi'nin kitaplarını okurduk. Orada Resulü İmam-ı Zaman'ın nuruna işaret oluyordu. Cemaat hakkında biz bunları okuduk zaman sonra bize anlattı ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ve onun cemaati hakkında bilgi verdi. Açık olarak ve biat etmemizi istedi. Kendi onun bir yolu vardı. Her yerde doğru olsun bu gerekli değil. Her neyse bize böyle tebliğ yaptı. Tebliğ yaparak bizi Ahmedi yaptı. Dedi ki şimdi benim kitaplarımı terk ederek Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ve onun halifeleri ve cemaatin kitaplarını okuyunuz. Sonra diyor ki biz arkadaşlar Lübnan'ın ilk Ahmedileri onun eliyle vasıta Ahmedi oldular ve biz onun minnetini biz kabul ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Kendisi için dua ediyoruz. Mu'tedil Kazak Suriyelidir. Kanada'dadır. Şu bugünlerde diyor ki Suriye'de bir lokal cemaatin başıydım. Birçok defa Selim el-Cabi ile görüştüm. Her ne zaman hilafetin zikri olursa diyordu ki ben istiyorum ki halifenin ayağı altında öleyim. Burada Arapça masasında çalışan var. Her ne zaman halifeden bahsedilirse daima başının boyunu eğerdi. Ve derdi ki cemaat nizamı bana ne emrederse ona tabi olacağım. 2011 senesinde Suriye'den celse için buraya geldiydi. Diyordu ki ben istiyorum ki burada öleyim halifenin ayağı altında. Ve benim için bundan daha büyük bir onur yoktur. Cabi ben vasıtasıyla birçok kimse Ahmedi oldular ve onlardan çoğu halife ve cemaate bağlı kaldılar. Bana mektuplar dahi yazmıştır diyor Emirül Muminin. Biz onlar vasıtasıyla Ahmedi olduk diyorlar. Birçok şey ondan öğrendik. Sonra diyordu ki Cabi Bey Mevlana Gulam Resul Raceki Bey bana söylediydi. Benim kitabım Hayat-ı Kutsi'nin Arapça çevir ki Araplar öğrensinler ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hesapları nasıl idiler. Bunun neticesinde Hayat-ı Kutsi Arapça tercüme yaptı. Arapça kendi diliydi fakat bunun dışında Urduca dahi iyi biliyordu, konuşabiliyordu. 2005 senesinde ben Kadiyan'a gittiğim zaman orada benimle görüştü. Acizane bir şekilde. Jalsa için geldiydi. Acizane bir şekilde dedi ki Ahmedi hilafine kamil olarak inanıyorum. Ve itaat ve sevgim vardır. Benim için dua edin. Daima bağlı kalayım cemaate. Cemaat nizamına. Allah-u Teala onu ve onun evladına dahi kamil vefa ile cemaate ve hilafete bağlı tutsun. Ona mağfiret eylesin. Merhamet eylesin. Merhuma. Şimdi Cuma namazından sonra söylediğim gibi belki bir söylemediydim. Her neyse Cuma namazından sonra hepsinin cenaze namazını kıldıracağım inşallah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر